Kulit panjang kalau ditemukan oleh sang wasit bertanda pertandingan babak 2 kalau dimulai. Penerangan masih tetap dikuasai oleh tim Taman Romantis. Lagi-lagi dua personel sebelum kita memasuki gerakan dia. Kemudian dilakukan pelan-pelan tapi pasti masih menjadi serat terkece sehingga terlepas salah satu personel. Sang Leseker dari tim Taman Romantis bisa meloloskan diri atau menerima gerakan pertama. Tukar penjagaan tuntuan rumah kita kosong masih menjadi salah untuk bergerak. Lagi-lagi dia personel sebelum kita memasuki gerakan nomor 2. Kemudian dilakukan oleh pemain dari tuntuan rumah. Terlepas begitu menjadi satu personel sederhana Malana bisa meloloskan diri atau membobol pertahanan. Menyusul rekannya dua personel sebelum kita berbondong-bondong ke belakang di sana. Last man demi last man menyusul rekannya satu personel segera sarukan. Pemain dari tuntuan rumah berapa ini yang datangnya dari kota India masih mencoba terus memberikan ada kesukaan itu dilakukan oleh pemain dari tuntuan rumah berapa untuk mencari titik kelemahan dan dikuasai oleh tim Taman Romantis. Kita saksikan bersama-sama terpental begitu mudah lebih menjaga losmen nomor 2 ya dari tim Taman Romantis. Lagi-lagi terkece sudah terlepas kocar kacir yang dilakukan oleh pemain dari tuntuan rumah berapa sehingga bisa membuat kewalahan dari tim Taman Romantis untuk bisa membaca atau membatalkan penyerangan yang dilancarkan oleh tuntuan rumah berapa. Kita saksikan bersama-sama apa yang akan terjadi. Lagi-lagi tidak terjadi apa-apa menonton sehingga penyerangan masih tetap dikuasai oleh tuntuan rumah Kosmos. 64 personel masih mencoba terlepas begitu mudahnya di satu personel bisa meloloskan diri dari penjagaan tim Taman Romantis. 1 lawan 1 masih tetap dikuasai oleh tuntuan rumah Kosmos. Ada segera tahanan berlengah-lengah bisa meloloskan diri satu personel sehingga 64 personel pemain dari tuntuan rumah Kosmos untuk menambah skornya di babak 2 terlepas begitu mudahnya di Sudrata Fikiraman. Lasmen demi lasmen telah diterobos oleh pemain dari tuntuan rumah Kosmos untuk menambah skornya di detik-detik waktu yang masih cukup lama. Apakah bisa terlepas begitu mudahnya di sehingga tinggal 1 lasmen lagi untuk menambah skornya di babak kedua. Lagi-lagi kedudukan berubah menjadi 4-0 unggul tuntuan rumah titisan Kosmos. Penonton lanjut sayang ya, penyerangan masih tetap dikuasai oleh tuntuan rumah Kosmos. Terlepas mudah tukar penjagaan tim Taman Romantis masih berusaha untuk mengatur penyerangan atau menguasai lapangannya dimiliki oleh tuntuan rumah Kosmos. Lagi-lagi berlengah-lengah di sana. Apakah itu dilakukan? Kendar-kendar dilakukan untuk mencari titik kelemahan yang dikuasai oleh tuntuan rumah Kosmos. Saya tukar penjagaan tuntuan rumah Kosmos masih berusaha untuk mengatur penyerangan atau menerobos bertanda pertahanan yang dijaga kepada oleh tuntuan. Terlepas begitu modalnya di Saudara Sodik pemain dari tuntuan rumah Kosmos ini sang Leseker. Lagi-lagi penjagaan dilakukan pelan-pelan tapi pasti terkece sehingga terlepas lagi 2 personel berbondong-bondong belakang di sana. Lasmen demi lasmen lagi-lagi sambaran masih kurang akurat yang dilakukan oleh tim Taman Romantis sehingga terlepas kocar kacir yang dilakukan oleh pemain dari tuntuan rumah Kosmos sehingga bisa membuat kewalahan dari tim Tamu untuk bisa membaca atau membatalkan penyerangan yang dilancarkan oleh tuntuan rumah Kosmos. Ada saudara Haris masih mencoba terus berusaha terkece sehingga terlepas salah satu personel. 1 persatu pemain dari tuntuan rumah Kosmos ini sudah meloloskan diri atau membobol pertahanan. Terkece juga terlepas salah saudara Tahene mengejar rekannya satu personel saudara Roni Sarone masih mencoba terus mencoba di sana. Penyerangan masih tetap dikuasai oleh tuntuan rumah Kosmos. Kendar-kendar dilakukan terlepas begitu mudahnya di saudara Roni Sarone. Ada saudara Fikiraman bekerja sama dengan Sodik pemain dari tuntuan rumah Kosmos ini bisa meloloskan diri satu personel sekecil mongol saudara Farhad Sulaiman. Sang Leseker pemain dari tuntuan rumah Kosmos ini kendar-kendar dilakukan. Apakah itu dilakukan untuk mencari titik kelemahan yang dikuasai oleh tim Tamu. Lagi-lagi genaplah 3 personel pemain dari tuntuan rumah Kosmos ini untuk menambah skornya di babak kedua. Kita saksikan bersama-sama apa yang akan terjadi. Lagi-lagi tidak terjadi apa-apa penonton
sehingga penyerangan masih tetap dikuasai oleh tim tuan rumah Surakarta. Masih mencoba terpental begitu modalnya bu, hampir saja gol. Ya, kedudukan berubah menjadi 5-0 unggul tim tuan rumah titisan Kosmos. Ya, penyerangan masih tetap dikuasai oleh tim tuan rumah Kosmos. Lepas begitu modalnya di satu personel sekecil Mongol bisa meloloskan diri atau membobol. Yang dijaga oleh tim kamu masih mencoba menyusul rekannya 2 personel sekaligus berbondong-bondong ke belakang di sana. Satu persatu pemain dari tim tuan rumah Kosmos ini sudah meloloskan diri. Lagi-lagi mengejar temannya 1 personel saudara Sarukan. Pemain dari tim tuan rumah yang datangnya dari kota India masih mencoba sehingga sampai ke betul air. Sambaran masih kurang akurat karena kakinya terlalu jauh dari garis sehingga tidak diolah oleh sang wasit. Penyerangan masih tetap dikuasai, hampir saja terpental terketok. Sambaran juga Leseker penjagaan tim Tamor Romantis masih mencoba bersama tim Tamor Kebangun akan menguasai lapangan yang dimiliki oleh tim tuan rumah Putra Kosmos. Kejar-kejar dilakukan pelan-pelan tapi pasti. Apakah bisa pemain dari tim tuan rumah ini membaca atau membatalkan penyerangan? Saya yaitu karena penjagaan tim tuan rumah Putra Kosmos masih mencoba bersama untuk mengatur penyerangan atau menembakkan tembakan pertahanan yang dijaga kepada tim Tamor Romantis. Kita saksikan bersama-sama apakah bisa pemain dari tim Tamor Romantis ini terlepas sehingga terkecoh bisa meloloskan diri 1 personel segera Dene Maulana. Ada segera Cahaya mengejar temannya sekaligus 2 personel berbondong-bondong ke belakang di sana. Last man telah diterobos oleh pemain dari tim tuan rumah Kosmos menyusul rekannya saudara Sarukan sehingga sampai ke bandul akhir. Pemain dari tim tuan rumah Kosmos ini 1 lawan 1 masih tetap dikuasai oleh tim tuan rumah Kosmos. Ada saudara Taufik Rahmat masih mencoba untuk membuka juga lagi-lagi terkecoh begitu modalnya di sehingga terlepas oleh 2 personel berbondong-bondong ke belakang di sana. Kacir yang dilakukan oleh pemain dari tim tuan rumah sang Leseker sehingga bisa membuat kewalahan dari tim Tamor Romantis bisa membaca atau membatalkan penyerangan yang dilancarkan oleh tim tuan rumah Putra Kosmos. Ada saudara Holis alias Sedik terlepas begitu modalnya di saudara Sedik pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini dengan 4 personel. Apakah bisa tim tuan rumah Putra Kosmos ini menambah skornya? Terlepas begitu modalnya di 2 personel sekaligus berbondong-bondong ke depan di sana menyusul rekannya 1 personel saudara Taufik Rahmat sehingga genap 4 personel terlepas masih mencoba terlepas begitu modalnya di 1 personel pemain dari tim tuan rumah bisa menyusul rekannya saudara Muhammad Sulaiman sehingga tinggal 1 last lagi untuk menambah skornya di babak 2 gol ini. Apakah bisa pemain dari tim tuan rumah Kosmos mengecoh atau menerobos benteng-benteng bertahan yang dijaga kepada oleh tim Tamor Romantis? Hampir saja masih mencoba terus mencoba lagi-lagi bal yang didudukan berubah menjadi 6-0 unggul tim tuan rumah titisan Kosmos. Ya, peluit panjang kalau dibacakan oleh sang wasit bertanda pertandingan pada malam hari ini masih dimulai. Penyerangan masih tetap dikuasai oleh tim tuan rumah Kosmos. Berlengga-lengga di sana. Terlepas masih mencoba. Terus mencoba di sana. Terlepas begitu modalnya di 3 personel. Berbondong-bondong ke belakang di sana. Sang Leseker pemain dari tim tuan rumah titisan Kosmos bisa meloloskan diri atau menerobos benteng-benteng pertahanan. Ada sedikit Mongol saudara Farhan Sleman terkecoh sehingga terlepas oleh saudara Dene Maulana. Sang Leseker pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini bisa meloloskan diri atau membobol pertahanan yang dijaga ketat oleh tim tamu di sana sehingga tinggal 1 last lagi untuk menambah skornya di babak 2 gol ini. Kita saksikan bersama-sama apakah bisa tim tamu ini menggagalkan atau mematahkan penyerangan yang dilancarkan oleh tim tuan rumah Putra Kosmos. Kita saksikan bersama-sama masih mencoba lagi-lagi terkecoh pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos. Ya, lagi-lagi ada pergantian pemain dari tim dan terlepas begitu modalnya di 1 personel saudara Maulana menyusul rekannya 2 personel bisa meloloskan diri dari penjagaan tim Tamor Romantis. Kejar-kejar dilakukan, otak-atik dilakukan, masih mencoba di sana. Ada saudara Taufik Rahmat
bekerja sama dengan Sarukan untuk bisa membobol pertahanan atau membuka kuncian yang dijaga kepada oleh tim Talo. Hampir saja terpental begitu mudahnya di pemain dari tim Talo bisa meloloskan diri. Kocar kacir yang dilakukan oleh pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos sehingga bisa membuat kewalahan dari tim Talo untuk bisa membaca atau mematahkan penyerangan yang dilancarkan oleh tim tuan rumah Putra Kosmos. Kita saksikan saya dulu tukar penjagaan tim Tamu Romantis masih menjadi serang untuk menguasai lapangan yang dimiliki oleh tim tuan rumah Putra Kosmos. Apakah bisa tim tuan rumah Putra Kosmos ini membaca atau mematahkan penyerangan yang dilancarkan oleh tim Tamu Romantis? Ada sedikit marah sudah itu lagi karena oleh tim Tamu Romantis ya tukar penjagaan tim tuan rumah Putra Kosmos masih menjadi serang untuk menguasai penyerangan atau membobol pertahanan terkotak sudah terlepas salah satu personel saudara Cahelen bisa meloloskan diri menyusul rekannya satu personel saudara Dene Maulana. Sang Leseker pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos bisa meloloskan diri satu personel saudara Cahelen masih mencoba terus menjebol serang tinggal 4 personel pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini ada saudara Sarukan menyusul rekannya di sana. Kocar kacir yang dilakukan oleh pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos sehingga bisa membuat kewalahan dari tim Tamu untuk bisa membaca atau mematahkan penyerangan yang dilancarkan oleh tim tuan rumah Putra Kosmos. Kita saksikan bersama-sama tinggal 2 menit lagi untuk menambah skornya di babak kedua Vol.B. Kita saksikan apakah bisa tim tuan rumah Putra Kosmos ini membobol atau membuka pertahanan yang dijaga ketat oleh tim Tamu. Masih mencoba ada saudara Cahele bekerja sama dengan Sarukan lagi-lagi kejar-kejar terlepas begitu mudahnya sehingga kocar kacir yang dilakukan oleh pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos satu persatu telah meloloskan diri dari penjagaan tim Tamu Romantis. Ada saudara Haris masih mencoba terlepas sehingga terkecoh bisa meloloskan diri dari penjagaan tim Tamu Romantis sehingga benar-benar 3 personel. Ada saudara Cahele bekerja sama dengan Haris alias Sidik masih berdiri sana angkat kaki kejar-kejar dilakukan menyusul rekannya satu personel saudara Roni Sarone. Lagi-lagi 4 personel 3 personel pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini untuk menambah skornya di babak kedua Vol.B. Kita saksikan bersama-sama berlega-lega terkecoh jebol yang kedudukan berubah menjadi 7-0 unggul tim tuan rumah titisan Kosmos. Lagi-lagi ada pergantian pemain dari tim Tamu. Penjaga los miliar pertama masih menjadi serang penyerangan masih tetap dikuasai oleh tim tuan rumah Putra Kosmos. Masih menjadi serang untuk mencari titik lemah dan dikuasai oleh tim Tamu Romantis. Apakah bisa tim tuan rumah Putra Kosmos ini membobol atau meloloskan diri dari penjagaan tim Tamu Romantis? Kita saksikan bersama-sama terkecoh begitu modalnya sehingga terlepas oleh 2 personel. Sang Leseker pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini sudah menerobos benteng-benteng pertahanan menyusul rekannya satu personel saudara Taufik Rahman. Ada saudara Sarukan bekerja sama dengan Roni Sarone terlepas begitu modalnya di satu personel saudara Farhan Suleman si kecil Mongol. Sang Leseker pemain dari tim tuan rumah Siskabi Raud lagi-lagi terkecoh sehingga kocar kacir yang dilakukan oleh pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini sehingga bisa membuat kewalahan dari tim Tamu untuk mematahkan atau membaca penyerangan yang dilancarkan oleh tim tuan rumah Putra Kosmos. Ada saudara Sarukan masih menjadi serangan meluncur begitu mudahnya di satu personel saudara Sarukan pemain dari tim tuan rumah ini. Ada saudara Dene Maulana nomor punggung 5 masih menjadi serangan untuk meluncur ke belakang lagi-lagi terlepas begitu mudahnya pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini sehingga kita melompat personel. Apakah bisa tim tuan rumah Putra Kosmos ini menambah skornya? Lagi-lagi yang kedudukan berubah menjadi 8-0 unggul tim tuan rumah titisan Kosmos. Ya, penyerangan masih tetap dikuasai oleh tim tuan rumah Putra Kosmos. Lagi-lagi 2 personel terlepas
terlepaslah satu personel. Sang Leseker pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos bisa meloloskan diri dari penjagaan tim tamu romantis. Kenjakan dilakukan, otak dilakukan, menyusul rekannya dua personel sekaligus berbondong-bondong belakang di sana. Satu persatu pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini sudah meloloskan diri atau membobol pertahanan yang dijaga ketat oleh tim tamu. Menyusul rekannya satu personel cedera. Sayang ribut. Tukar penjagaan tim tamu romantis masih berusaha untuk mengatur gawang atau menguasai lapangannya dimiliki oleh pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos. Kenjakan dilakukan lepas begitu modalnya di satu personel. Sang Leseker dari tim tamu kita saksikan bersama-sama. Kenjakan dilakukan oleh Cikidil Mawar masih menjaga hampir saja hasil lagi dilakukan oleh tim tamu. Tukar penjagaan tim tuan rumah Putra Kosmos masih berusaha untuk mengatur gawang atau menerobos benteng-benteng pertahanan yang dijaga ketat oleh tim tamu dari tim romantis. Lagi-lagi terpental sehingga terlepas salah satu personel Sudra Cahemen bisa meloloskan diri dari penjagaan tim tamu. Ada Sudra Haris alias Sidik terlepas begitu modalnya Bung Sudra Sidik menyusul rekannya ke belakang di sana. Kemudian yang dilakukan oleh pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini untuk mencari titik kelemahan yang dikuasai oleh tim tamu romantis. Menyusul rekannya satu personel Sudra Tenemala nomor punggung sudah Sudra Fikroman masih berusaha untuk membuka kuncian yang dijaga ketat oleh tim tamu romantis. Otak dilakukan, kemudian dilakukan masih mencoba cukup ketat sekali bung penjagaan yang dilancarkan oleh tim tamu sehingga terlepas begitu modalnya terobos. Masih mencoba terpental begitu modalnya bung penjaga losmen tengah dari tim tamu sehingga terlepaslah dua personel berbondong-bondong ke belakang di sana. Pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini sangat telat sekali masih mencoba Rekeco menyusul rekannya dua personel, tiga personel sekaligus berbondong-bondong ke belakang di sana. Satu persatu pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini sudah meloloskan diri dari penjagaan tim tamu masih mencoba terlepas Sudra Maulana. Sang Leseker pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini yang sudah tidak asing lagi dan sudah terkenal di mana-mana. Terlepas lagi satu personel Sudra Sodi bisa meloloskan diri. Ada Sudra Topik Rahman bekerja sama dengan Sarukan masih mencoba otak dilakukan oleh pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos Rekeco sehingga terlepaslah dua personel dan 64 personel pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini terlepas begitu modalnya satu personel Sidikir Mongol Sudra Karahan Sureman si Kabir Rawit bisa meloloskan diri dari penjagaan tim tamu. Ia benar 4 personel pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini masih berusaha untuk menambah skornya di babak kedua ini. Terlepas begitu modalnya Sudra Sidik alias Haris bisa meloloskan diri menyusul rekannya satu personel Sudra Roni Sarone sehingga benar 4 personel. Apakah bisa terpental begitu modalnya penjaga losmen tengah dari tim tamu romantis ini. Lagi-lagi jebol yang kedudukan berubah menjadi 9-0 unggul tim tuan rumah titisan Texas. 15 menit gitu. Masih tetap dikuasai oleh tim tuan rumah Putra Kosmos. Lagi-lagi waktu tinggal 4 menit lagi di babak kedua gol ini akan segera usai. Kita saksikan bersama-sama apakah bisa pemain dari tim tuan rumah ini menambah skornya di detik-detik waktu yang sudah tidak cukup memungkinkan. Menyusul rekannya satu personel Saudara Halis alias Sidik bisa meluncur ke belakang di sana. Menyusul rekannya ada Saudara Cahemen. Lagi-lagi sambaran cepat dilakukan oleh penjaga losmen yang pertama masih kurang akurat sehingga tidak mengenai sasaran. Terlepaslah dua personel sehingga sampai kembali lari pemain dari tim tuan rumah. Lagi-lagi Sang Leseker Sudra Sidik bisa meloloskan diri dari penjagaan tim tamu. Di sana ada Saudara Sarukan menyusul rekannya bocor kecil yang dilakukan oleh pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini sehingga bisa membuat kewalahan dari tim tamu romantis untuk bisa membaca atau mematahkan penyerangan yang dilancarkan oleh pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos yang sudah tidak asing lagi dan sudah terkenal di mana-mana. Meloloskan diri dua personel berbondong-bondong belakang di sana. Angkas kaki terlepas begitu modalnya
lebih satu personel saudara sahukan melewatkan diri dari penjagaan tim tamu. Ada saudara Sudi lagi-lagi bisa melewatkan diri saudara Sudi di sana satu personel masih mencoba terus berusaha. Apakah itu dilakukan oleh pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini pelan-pelan tapi pasti yang dilakukan oleh pemain dari tim tuan rumah sehingga tinggal satu last man lagi untuk menambah skornya di babak kedua. Lagi-lagi santaran lebih kurang tinggal di ball yang kedudukan berubah menjadi 10-0 unggul tim tuan rumah titisan Terbaik. Ya, penyerangan masih tetap dimulai oleh pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos masih mencoba bisa dua personel terlepas begitu modal lebih satu personel saudara Bondowoso bisa meloloskan diri atau menerobos bertembak ke pertahanan dan dijaga ketat oleh tim tamu. Kita saksikan bersama-sama apakah bisa tim tamu romantis ini membaca tukar penjagaan tim tamu romantis masih menjadi salah mau terpenjagaan atau masalah yang dimiliki oleh pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos. Lagi-lagi saya dibutuhkan lagi-lagi tukar penjagaan lain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini masih menjadi salah lagi-lagi terreketo sehingga terlepas dua personel sekaligus berkandung menang belakang di sana menjaga dilakukan apakah itu dilakukan oleh pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini untuk mencari titik kelemahan yang dikuasai oleh tim tamu menyusul rekannya satu personel. Lagi-lagi waktu tinggal 1 menit lagi di babak kedua ini akan segera usai. Apakah bisa pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini menambah skornya di rinti-rinti waktu yang sudah tidak cukup memungkinkan? Kita saksikan bersama-sama apa yang akan terjadi. Lagi-lagi pemain dari tim tamu ini ketolongan oleh pemain dari titisan Kosmos bisa meloloskan diri atau membobol pertahanan yang dijaga ketat oleh tim tamu. Ada saudara Sudi terlepas begitu modalnya di saudara Roni Sarone kocar tadi yang dilakukan oleh pemain dari tim tuan rumah Putra Kosmos ini sehingga bisa membuat kewalahan dari tim tamu untuk bisa membatalkan atau mematahkan penyerangan yang dilancarkan oleh tim tuan rumah Putra Kosmos. Genap 4 personel lagi-lagi masih mencoba. Ada saudara Sudi bekerja sama dengan Roni Sarone dan yang dilakukan oleh pemain dari tim tuan rumah. Lagi-lagi sambaran masih kurang akurat yang dilakukan oleh pemain dari tim tamu sehingga tidak mengenai sasaran. Terlepaslah dua personel berbondong-bondong ke depan di sana menyusul rekannya. Lagi-lagi panjang telah dibanyakan oleh